Emangobo, Emango, Ensupegile, Emango, Ensupegile. Aye, Mangobo Shawena. Emango, Hele Mawani Sule. Emangobo, Aye, Mangobo Shawena. Emango, Emangobo, Emango. Emango, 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 Toga, Emango, Emango, Emango,
mabalaba. Ingwe mabalaba. Ingwe babawe silo si mabalaba. Ayayaya. Imabalaba. Certificate. Imabalaba. Elemsila wengwe. Umabalaba. Elemsila wengwe. Umabalaba. Ingwe baba. Silo si mabalaba. Ingwe. Imabalaba. Ingwe baba. Silo si mabalaba. Elemsila wengwe. Umabalaba. Elemsila wengwe. Unali mabalaba. Elemsila wengwe. Umabalaba. Engwe baba. Imabalaba. Ingwe baba. Sosi mabalaba. Ingwe baba. Imabalaba. Yemsila wengwe. Unali mabalaba. Yemsila wengwe baba kanali mabalaba. Ingwe msila wengwe. Imabalaba. Ingwe msila wengwe. Sila wa mabalaba. Ele msila wengwe. Unali mabalaba. Ayeye. Ei mabalaba. Ayeye. Ei mabalaba. Ingwe msila wengwe. Umabalaba. Ingwe msila wengwe. Bale mafuriti. Umabalaba. Msila wengwe. Ei mabalaba. Ele msila wengwe. Umabalaba. Ayeye. Ei mabalaba. Ayeye. Ka umabalaba. Ingwe baba. Weka mabalaba. Ingwe baba. Baba mabalaba. Ingwe baba we. Yei mabalaba. Ayeye. Imabalaba. Ayeye ingwe baba. Sila si mabal. Up. Enyoko. Nyoko yaka. Nyoko yaka nyokide. Nyoko yaka tamukide. Nyoko yaka. Nyoko. Yakaleli. Nyoko. Yakaleli. Nyoko yaka. Yakaleli. Nyoko yaka. Yakaleli. Nyoko yaka. Nyoko ya. Nyoko yaka. Nyoko ya. Yakaleli. Nyoko yaka. Nyoko ya. Nyoko yaka. Nyoko ya. Yakaleli. Nyoko. Yakaleli. Nyoko. Yakaleli. Nyoko. Yakaleli. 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 Farelo, bo magolo. Re gopela gore kosa o re se ka re imela. Ge o tseba ra o bine, chief ta ka pele. Ka re le tswaletse batho ba go bina, ba ka morago, ba palela ke go tla ka mo pele. Tene go tse tseba re ke motho wa go tswa kudumela, ke tenyaka ka pele, e tla ka mo pele ka gore setšhaba sela la se bona se leng mola. Se nyaka go bona batho ba go bina, ke re batho le košeng. So ba ka se kgone go lebelela motho o sala no ya maso koša e thomile kore bana ba tshela yena o no ya maso. So ba ka se kgone nne. Manaso, a o šidinyege ka mo wena.
Shikinyaka ka mo naswe. Phako. A re fetišeng di-certificate ke tla tle ke dumediša gabotse. Ke a swa ke ya namlala mantawe. Namlala mandawe. Ke a swa ke ya namula mantawe. Ya sakaya namlele mandawe. Ke a swa ke ya namulele mantawe. Ke a swa ke ya namulele mantawaka. Ke a swa ke ya namula mantawe. Ke sa mawa ka namula mantawe.
Sabina Makweng man go tsena nna le phayane ge re tloga a ke dumedišeng setšhaba sa gešo a ke thomeng ka mafateng a matelele ntate Mampana re tšeelele madume a borutho go tswa go phahla iše ka kua gae a re tamišetše kgoši ga mmogo le bao ba sepelago le kgoši ya gabo rena re a ba tama ga ke dumedišeng ba gešo mangaka baruti ba porofeta banna ba meropa koša e sa roropa le sekela ya gole e lela kudu merope re ya iko ba tamelang peše a ke dumedišeng baruti ba porofeta mangaka a setšo bo magolo ka moka mangaka a gešo ka moka setšhaba se se le go fasa go tšwa kgole le kgausu re ya le dumediša ba gešo ebile re lebogage le tlile ka go rialo ke tlo fa ngaka Phokwane a fetiše di-certificate tša ngaka Selenta Mmapule and then gore Mmapule a kgone go tšwela pele ka bongaka ba gage a tseba gore o file ditokomane tša go ba le maleba tša go bereka mmereko wa bongaka re feng setulo re feng Mmapule magagešo ye wa hamba wa buya thokozelane ngwana ke ngaka ye wa hamba wa boya thokozelane ngwana buile ye wa hamba wa buya thokozelane ngwana buile ye wa hamba wa buya thokozelane ngwana buile wa hamba wa buya thokozelane ngwana fikile wa hamba wa buya alright karabo khale ko go nyaka o gorogane ka di 20 tša April re ne space sa di-19 and then ngaka Thembi ba kgopela date ya di-20 go ka ba jwang wena go ka goroga Mokibelo Nambile Thembi a goroša Sontaga ra se thulantšhe dikoša ke mo ke ileng ke tle ko go kgopele nako e sa le pele a go chifte selo e no ba gore go fokogetšega letšatši le letela gore o robale ga moreni mara wa e bona gore a ine bosodi ka gare a ke re no ba go no re no tla ka mo Nambile Thembi a tla ka mo o ba botša ke a go molatong a ka Phoko tswela pele ke tsebile gore ke tlo lebala that's why ke mmotša ke sa lefa ya re gopela tla dule mo ka setulo sa gagwe pele ke rata go dumediša batho ka moka setšhaba sa mo gae naganeng ka moka ke a le dumediša bo magolo Thokozane dumediša baruti mangaka ba porofeta ka moka ba naga ye le ba ba tlileng go tla gore thega košeng ya legolo ke bue ke re ka mafateng a matelele ka gae ka Bokone ke re ke itialopo la kgoro mongwaka ke ya go tama le ba gešo ba o sepelang le bona a ke tlo ba motelele ke tlo no re ba di ganyane certificate tšeki tša magolo Mmapule re thome ka go lebogiša pele re tlo bala certificate tše re tlo gopela ba ka mo gae ba re batamele ba be mo gausi kana certificate tše di ne le melao ye mengwe e leng gore batswadi ba swantse ba di tsebe tshepedišo e leng mo e leng gore ngwana re mošia le yona melao e le yona swantse e tsebe ke batswadi gore ge nke o thoma go tshela mo go seng go swanela ba be ba mmogo re gopela ba ka gae ka pelanyana re kgoneng go tšwela pele tšatši le dikeje ya re batameleng ka moo ba go lena
Ayele wale bona lisubetshi mamo khona tjaba. Wa le bona le subetše mmamo kgona tšaba. Ayele wale bona lisubetshi letjatši mamo khona tjaba. Tšatši le la le subetše mokone mmamo kgona tšaba. Aye wale bona lisubetshi mamo khona tjaba. Wa le bona le subetše mmamo kgona tšaba. Aye wale bona lisubetshi letjatši mamo khona tjaba. Tšatši le la le subetše mokone mmamo kgona tšaba. Aye wale bona lidiketshi mamo khona tjaba. Tšatši le la le subetše mmamo kgona tšaba. Aye wale bona lidiketshi letjatši mamo khona tjaba. Wa le bona le subetše letšatši mmamo kgona tšaba. Aye gashidile lidiketshi mamo khona tjaba. Tšatši le la le subetše mmamo kgona tšaba. Aye wale bona lisubetshi mamo khona tjaba. Tšatši le la le subetše mokone mmamo kgona tšaba. Aye wale bona lisubetshi letjatši mamo khona tjaba. Tšatši le la le subetše mmamo kgona tšaba. Aye wale bona lidiketshi mamo khona tjaba. Tšatši le la le subetše mokone mmamo kgona tšaba. Aye wale bona lisubetshi letjatši mamo khona tjaba. Tšatši le la le subetše mmamo kgona. Aye wale bona lisubetshi mamo khona tjaba. Tšatši le la emela win. Aye gashidile lisubetshi mamo khona tjaba. Wale bona lisubetshi mamo khona tjaba. Tšatši le la le subetše mokone mmamo kgona tšaba. Wale bona lisubetshi mamo khona tjaba. O le bona le subetše mmamo kgona. Aye wale bona lisubetshi mamo khona tjaba. Tšatši le la le subetše mokone mmamo kgona tšaba. Go pala kae gane? O pala mo maotong. Aowa bana. Ya a go ne taba morago ka gannyane gannyane. Ba gešo ra le dumediša le lena kere ba ka gae re se ke ra bala mo bana ngwana ra mmalla le segona. Magolo nna ke no thoma ka go go lebogiša kere kgotelelo o bileng le yona go tloga tšatši le la go fitlha le gono kere bokoko mmetheleng matsogo bana. Ya certificate sa gago se balega ka tsela e se sa re tloutša baroka certificate of recognition, 1 excellence, 2 superior, 3 performance and accomplishment. We proudly conferred upon Jorenda Mapule Mogotla, ID number 081. Admission date ke tšatši lela a tsena kgorong tša baroka kua ga Moremi e be e le ka di 16 June 2020. Graduation date tšatši lela a graduate a ija Nyoko kua ga Moremi e be e le ka di 26 tša October 2021. Go tloga tšatši leo go fihla le gono ke di 25 January 2025. Metheleng matsogo banna thwaso a sepapadi, thwaso a e gotelele ke mang le mang ba bantši ba tšhabile. Alright, tloutša baroka ba re has accepted by Dr. Ace Moremi and is hereby recognized professionally, loyalty and international SN Inyanga and Umhlahlo drum beaters. I hereby declare the statement shown here is correct and shall act accordingly. Sasaina ke ena Dr. Ace Marisane Moremi today ka di 25 ya January 2025. A sepela le ena mamoruti wa rena Dr. Phomolo Moremi ba bethele matsogo baroka ra lebogiša bana go ne koma tše dintši a di aloge ka kua ga Moremi koma ntshe a e aloge sa le no hlaga sa le nna ke no fitlha kua go ne koma a e aloge le go ntšwa le sa le gona ya gore go shotha gore a no ntšhaya ka sekgwedi jale se bethele matsogo se se ke certificate sa gage sa bongaka kere ya
Right, number 2 ke tokomane she le yona ya re tlo tša baroka code of conduct. Ya re Jorenda Mapule Mogotlane maitshwaro a ngaka ya nnete. Maitshwaro a ngaka ya nnete wa kwa magolo. O kwa gabotse a fa lokologile nko tle go no bolela re bokwe. O tshogile apo ka se tshoge o itswa molaong ke mo tshogile go tsena. Tokoza boko. Thokoza baba. Ga bele ra kwana ka. Ba re maitshwaro a ngaka ya nnete ke melao ye e tswang ka bua boroka ye e tlong go phediša ngwana o ge re na re sepela mo o šala a latela melao ye ke e bala mo pele ga setšhaba se se tletše mo le magageno gore ba tsebe gore kua ga moremi ba go file molao gore ge wena o e tswa tseleng e be e le gore tšeo wena o di riang ke tše ba ga moremi ba sa di tsebele. Thokoza baba. Yeah. Number 1, ngaka is not allowed to drink alcohol. Betha matsogo ba le ratang. Wa nwa na. Gape ba ka se go fetolele. Wa nwa na. A o sa nwa. A o hape se ka re ga o sa nwa tekane mo pele ga setšhaba ga o sa nwa na. Mapule ga o sa nwa ga o nwe a se ko e nwa e re a ke sa nwa betheleng matsogo ya gape rena re nyako re re go tlogela mo re go tlogelele re le clear gore go šhela o diria e be le re na re di tsebe. Number 2, ngaka must always show and give respect regardless of age. O santse o phela o laetša tlhompha go motho o mollo mongwe go sa kgathale gore ke o mogolo go ba ko o monnyane na. Ngaka should never inherit the behavior of being promiscuous. Ye nna nka re ge ke bolela ka re o se ke wa tlwaela go tshepiša batho dilo tšeo ka se di direng e no ba nna moo. Number 4, ngaka must never speak ill of anyone's belief and must be very spoken at all times. Ga wa swanela go swaswalatša ditumelo tša batho ba bang. O swanetše gore polelo nngwe le nngwe ya gago ye tswang ka lelemeng la gago e be ye e hlapileng. Go swana le gore tate o tagilwe aowa tate o kgoši. Re hlapiša polelo a kere tate ga a tagwa o riang o kgoši a kere. Yeah. Number 5, ngaka must always refrain herself from fighting. Ba mo dula thoko o ipoloke gobane ga re go dula dikwankwetla. Go le ngaka swantse o dulele kgole le morusu le mpherefere lesebo le bogirigiri ke dilo tse re bitšang gore gabotse ke boloi. Magolo lesebo bogirigiri dipolelo tše dintšhi mpherefere ga wa swanela go ba mo go tsona go di bona gore dilo tšeo ka re dikgao go ne le lesebo mo o ka re go ne bogirigiri o emele ka thoko. Ngaka must be the one who condone peace and harmony in her community. O swanetše go ba mohlohleletši wa khutšo nageng ya geno bao ba lwang ebe ba e leng gore wena o a ba kgalema o sa tšee lehlakore o sa emele motho o sa rege gapela o mongwe a ile kua šelo morala gore ya nna ke mmone gore ga botseola ga a go rate a se bongaka joo bongaka re phela ka go agiša batho. Ke tshepa gore moroka wa mmona mehle le mehle kua pitšeng tše kgolo go tla taba tše kgolo batho ba gogagogana mara e no feletša e beile fase moroka. Tiela moroka matsogo. Ngaka must be truthful at all times. Phela ka go bolela nnete nnete ya phološa maaka a tlo go diba ka gore o tlo lebala tšatši le lengwantšha nnete. Ngaka must always sleep at home. Ngaka must always sleep at home. Ga ine taba ngwanaka go thoma le hono wa go fetša 7 days ka mola ntompeng ya gago o robala legogweng la gago matšatši a šupang
o robatša medimo wa gago e bolela le wena ka mokgwa e ka kgonang o lora toro tše bose tša medimo wa gago 7 days ka moka o robala legogweng o sa robale le motho wa go thuša ntompa gago ke ya gago e nnoši o robala o nnoši ka mola 7 days godimo ga legogwa wa be wa tloa re ka tšatši la bo 8 ya ba gona o tswang mara seo a se re gore go e tswa o tswe ka mogae ngaka must always sleep at home ge e le gore go ne le mokgwa o swantse o te tsweletše o tle ka mo se gore wena o latelele mokgwa tseleng ya kwala mos right ngaka must avoid being the cause of conflicts between families re a tseba gore family e nngwe le nngwe e ne le taba tša yona le mathata a yona ngwana ka o seke wa ba mohlohleletši ya dintwa goba mogotši ya mollo o e tlang go bo tuka kgorong ya geno mollo wa ba wena o kgotletšang wa ba wena o reng ya ke bone gore ke ele e swana le la gapela a kere ge di-family di ilwa ngwanaka ba o dule le molathokong ko o lebelele o tenyako e nyake gabotse o e nyakišiše o bo phase o rapele o kgopele modimo wa go swereng gore marata ba ge e le sotate mogolo go ba koko nna ge ke le ngwana ke ilalo batho ba le ge ba ria sola nna ke ya go ba reng modimo o tlo go fa bohlale monna tsoko ba re o ile ba kgopela dilo tša lefase monna a no kgopela bohlale go modimo ngwana ka ba o la kgopelang bohlale kgopela bohlale gore modimo wa gago a go fe bohlale jwa go kgona dilo tše di go fetang ka bogolo alright and number 10 ngaka should never utter vulgar words ga wa swanela go tshwa go ba go ntšha mantšu a mabe mantšu a gago a e be a go aga le a lerato le a tumišo ngaka must always respect patience privacy balwetši ba gago ka moka ba batlileng go wena ngwanaka o ba thušitšeng o sekebe wa tše more go le mo strateng wa tše more mokete seke la re ge le mmona a nonanyana a le so gape ba ne selešo setomotše ke nna ge ke ilalo ke a kgona gape ge le mmona a thoma go tšhaša ba gateletše ke selešo se mogoga bjale ke sentšhitše aowa a rie jwago o kwila kere ngaka must never share any information discussed in her consultation room ditaba tša ka ntompeng di felela ka ntompeng diphiri batho ba batlang ka dintompeng ba imetšwe ba swantse le tsebe gore batho ge ba šele ba tloga malapeng a bona ba ya ka dintompeng ba imetšwe batho bao and then ga wa swanela gore o tlo tšee taba tša batho ba le o di phatlalantšhe ka ntle bona ba ditle gape ngwakola kua diphiri o agetšwe diphiri ya kwala mose ngaka must never listen to hearsays or rumors wa swanela go tšemo e kwa mabarebare a mmolong a baprofeta le dingaka tše di go profetang kua mmolong a na o gorobostala a na o motsia ba hle ba go botša gore no gape wena he eng he kae nako la o ba jo ya ga moremi be ba sa go bogane profeto sa bona se bona kua nna se bona ge wena o fodile nako la o ba jo ba sa go bone bona ntebelele o se kwa fora ke batho wa kwa ge nkebe le gore moremi a rie tsona nkebe ke se ka ema mo gone jwale ka nako e wankwa bethela moroko ka maroko betheleni maboko banane maboko lena ngwanaka ge nkebe moremi a sa rie tsona nkebe ke se ka ema mo gona jwale from 2019 go fihla le hono le ke sa mošetše morago ke ne le yena o ra re ge nkebe go ne phošo nkebe ke se ka e bona go phayaniši ba bo makweng mangaka šia ka moka re sa mošetše morago o ra re le ge ba reng banna phošo e ka bona ke batho ba mmolong ba nnoši rena ra se e bone re dula ka gare ga yona ga o kgonele o ngaka ene ebile o sekwa ba thwasa gape ebile o sekwa ba fora ke motho o mongwe a re wena gabotse bo swantse a ke re le fora ke ba le ba reng gabotse wena bo swantšeng ke bo le sedupe a ba go riela le rata bodupe thata ge motho a ka no gore a re wena gabotseng ke bo le sedupe o thoma re ya mane ke bone ma o boneng why o e bone watla alright o nkoile a kere ngaka must always respect herself ngwanaka gore setšhaba se tle se go hlomphe gore batho ba tle ba go hlomphe hlompho e o e nyakang mo bathong o swantse o thome ka go ba fa yona pele wena o swantse o thome o fe batho ba hlompho pele gore batho ba tle ba go hlomphe
a ke thokoza baba ge o ka thoma wena wa se be ngaka ya monaganeng wa ba tšheri ya monaganeng wa se be ngaka ya monaganeng o tlo ba le bothata dilo tse wa di kgethela o ngaka go ba o tšheri nna ngaka o ngaka ke thokoza baba jalo o tlo phela sengaka ke thokoza baba o tlo phela o bona la bongaka mo go wena ke thokoza baba a go ne le gore motho a ka ra go feta mo tseleng a kopana le wena a se bone se ka sa bongaka mo go wena a kere thokoza baba ya kwala mose thokoza baba kengara o sa kwa ke a kwa baba ke reng bo o ngaka batho ba jwa mo naganeng thokoza baba batho ba hloka thuso mo naganeng thokoza baba ge wena o ka tšhentšha wa thoma go nganganganga maroko le kethana tše dintšhi di tša go duela ke tsore ba re ke o le kethana tše dingwe ba di bitša ka mainana ba re ke rafo wa toata wa nkwa mose thokoza baba bona mo legolo le re tlile go oketša dingaka tša mo naganeng thokoza baba gape nage ke ya tate mogolo legwelere wa e tseba tabeng a o e tsebe o dula mo o sa tsebeng gore ke kae ke naga ya tate mogolo wa rena kgoši legwelere so re tlilo oketša dingaka mo nageng ya gabo rena thokoza baba se wa bona ke dula seabuswa wa re a ke tsebe ga gešo ke ga gešo mo ke ga tate mogolo legwelere go thoma mo go fitlha kwa thabeng ra kwana mose thokoza baba re oketša dingaka tša mo ka wena lehono ke +1 re fokoditše ditšheri re okeditše dingaka ya kwala mose thokoza baba ya dumediša batho ka tlhompho ngwanaka sekwae materateng wa swara metlamo a bohwirihwiri dira dilo tša nnete sekwa segiša moremi ka batho wa nkwešiša thokoza baba ge e le gore go be go ne dira tša moremi mo naganeng di swantše di swabe ka wena thokoza baba wa kwešiša thokoza baba ya a mantšhi ya ke nago ge nka re ke a bolela e tla ba bosasa ke a leboga ke a leboga Kalai, Masadi, Layang one search. ayambande wabango mabambande bande wabangomadi bande bande wabangoma bande bande wabangoma hey bande wabango mababa ingelala bande wabango mababa hey bande bande wabango. All right, yeah, mangaka. Re hopela le no motšea ka 1-1 le molae le mo feditaba. And then re gone guru mangaka basadi tla le tisheng. I am bande wa bango mabapane. Bande wa bango. Bingele lambande wa bango mabapane. Hey, bande wa bangoma. Bande wa bangoma. Bande wa bangoma bige. Hey, bande wa bangoma. Bande sa bangoma. Hey, bande sa bangoma. Bande sa bangoma. Hey, bande wa bangoma. Bande sa bangoma bige.
a ke thomeng ka go tlamiša mangaka ka moka baruti ba porofeta prof moremi ka moka le dingaka tša gešo ntate wa ka marisane ke re thobelana gape bo magolo tokozane ba re madume ke makhuri a re tlola ka ona nna ka mehla re no phela re dumediša mapule nna go boimanyana gore ke go lae mara se ke tlo go botšang sona le kgono ke re bongaka o swantse gore go le ngaka o be le pelo e telele o se ka lleša ke lefela mabarebare a tlono phela a le gona dipolelo e tlo ba tšentši e fela di nyaka wena ge o ekwa ba re mmapule ka kwa ntle o rea 1 2 3 1 2 3 ga o eme mo laterateng wa go eletša motho wa mmotša gore o re nna ke reang wena o no ikgomolela ngwanešo sa mafelelo se ke tlo go botšang sona ke re go ba ngaka mosadi o se ka tenyatša nna ke le mmana soso a ke tenyatše ene modimo ga ka go šegofatša ka balwetši le mathasane se ka theta tše ba di bolelang ka wena just walk in tall ke a leboga ke le dumediša ke dumediša setšhaba ka moka ke dumediša ditšhatamo ke dumediša mangaka ke dumediša bo magolo ka moka ke re tame kwa bolela mo ke ngakampanyana nna mmapula ke le maatla go molaya mmapula o kgotleletše ge re thwasa be re thwasa le bona ga go no re nka go laya nna lona re goretse le bja ka nako e tee mara nna e ke go leboša ka yona gore o kgotleletše thwaso nka be le mo nka baina wa success kakakang ke a resigna mara ke laba ka go kgotleletše ga go no re nka go laya ko selelo ka moka ke nagana re wa ditseba after 6 years ka moka o itšeng ka ga moremi ke nagana ga go ne nto o sa e tsebeng ga go ne nto e nka e bolela ke a go lebogiša o thaka rena ke tlile go binela be ke sa expecte gore go ka ba le mangaka ke le bo magolo ba bantsha ba setse go tla batho ba gale ba ba re ba re bina koša le bona mara nna shepe re sa le gona le wena re kgopela re dikošeng o tlo ska ba wa lapa ke a leboga ya mantho a mabotse ngwanaka wa beile latelanang ngakeng re lebogiše ngwana ga borena thobela ke le dumediša batho ka moka le bo magolo le mangaka moka le bo ba ka ke re thobela mapula thobela mokgekolo nena a ke tlo go botša dilo tše dintši bongaka ke leeto kua bo ile gona ga moremi e be le stepe sa mathomo sa bongaka number 2 o tlo go thoma ka moga geno ene go tswa go wena gore na wena medimo ya gago nyaka go itheeletša na a ke re ba re moya o latele lentšu le latele moya a ke se gore na wena lentšu le ge lešhelela letša le go tšela le go kera o le strateng ore le go kera o le ka mogara lapa ga o se mara ke go ratetše Jesaja 61 setlogo sa sona e re letsogo la morena le kgethile mang mmapula letsogo la morena le badimo ba kgethile wena ga re ka kgoro ya geno ene go tswa go wena gore na wena manyelo ya geno le modimo wa gago o tlo ba segiša ka batho na setlogo se ke a se rata ke re ke fentša ke na le mathata ka re ga bophelo baka ke bule Jesaja e bolele le nna e re letsogo la morena la tša kgomo le kgethile wena ngwana ka ga o tlo palela ke selo khuna ba ka matlolo ka moka ge dipala o bitše nna e le modimo wa gago ka moa lelapa mona bona go tlhoka bopi o re morena letsogo la morena le kgethile nna na wa nna sentse ke palelwe morena o tlo nkgontšha le badimo ba gešo a ke o togile mabako a ga moremi o swere ke badimo ba ba tshwenye o ba kgopele gobane ba kgethile wena ke sontaga ke kwa ke na le masweledi a re go fe mangwalo a makgetho a thobela
Tameng, thokozane, ke ngaka Mmatjhemo Maibelo ka Mokgapa Madiwa le dumedishang. Ene ke a emetse matsoane. Ha ke ne mantswe a mantši thata. Ke ema le ngaka Mashiane. Be ke emetse go bona ba mphato wa gago ka bontši le ba mphato wa ka bontši ba le mo ka lebaka la gore o bile gona le rena through thick and thin, ene o sa le gona, ene o tlo dula o le gona. Lentswe le nka go botsang lona Magolo Mapule ke gore badimo ba go rometse ka ga moremi, wa tsena ka ga moremi ba go phethela ka mokgwa badimo ba geno ba nyakang ka gona. Le kgono ba ga moremi ba go bušitše ka molapeng. Ge o bona o ka re le kgono a gone molwetši wa tsenang, bo sasa gone wa tsenang, a gore gore ga moremi a ba go direla tšona. Medimo e bereka ka tsela ya bona, le batho ba nama ba bereka ka tsela ya bona. Nna le wena re batho ba nama re laola ke medimo le modimo. Jwale ntho ke tlo go botsang yona ke gore hlokomela bongaka ba gago ga botse. Go botswa re ka tlatše pedi ke a go tseba ga botse gore rona e hlompho go go laya eno ba go no kweša batho, and then le melao o e kwele ba go baletše yona. A ke tlo ratha thata o sware bongaka ba gago ga botse. Go bothata go boima, wena o no gotlelela badimo ba tseba purpose ya gago go bona. A ba go kgetha ba dauta ebile a ba go kgetha ba re mara le ra gore o tlo kgona ba go kgethile ka faith le belief ya gore wena o tlo dira ka tsela ya bona. Ka go lebogiša a tsebo wa bangaka, ka go lebogiša Magolo Mapule. Nna ge re seno tswa ka gate ke gona o leng ngaka. Ke gopela gore o hlokomele ndong ba gago, ditšhomi ge di tla o tla emela meriti o ka rere la mola moriting a kere hlompha ndong ba o hlomphe bongaka ba gago. Tše ntši a ke natšo ke a mo lebogiša setšhaba sa Modimo. Ke maalatela batho ka moka dumelang. Ye dumedišang ke ngaka Mapule gae ke tswa kua kero. Mapule a mantši a ke nao nna le wena re thwasitše ka nako e tee be re apere dimasa. Ye o e thwasitšeng ke nna re e thwasitšeng, e re fodišitše ebile le kgono ya re phediša. Tseba maitshwaro a ngaka, o tsebe mesepelo ya ngaka, gomme o be mohlale mo mobotseng banding wa ga moremi ka gore motho a mathomo wa go rošiwa mo go naganeng wa go tswa ga matlala ga moremi. Ke a leboga. Ya ke le dumedišeng batho ka moka sekwantshega thokozane bo Magolo le mangaka ka moka. Mapule le nna ke re ke thwasitše nago, nna ke tlo ba moteleleng tlohle ke ratha mo ko go botsa ke re sekwariang mo sa sang ke re a kiria nto eo a ke nyake go tetlamane wa nkwa tlohle reme mo pela ga gore bolela melao re ya kue le kua mara bo sasa ra diria dilo tšeo nke re be le nnete mangaka gešo. Ya ke le ke tlileng ka lona le wena gore a kgoswantse o be le nnete a kere ke lebogile. Straight to the point. Dumelang batho ba naganeng, dumediša le bo Magolo le mangaka, dumediša le mešate ya borena ka mokana ga yona. Magolo nna ke a go lebogiša tsela yeo e swereng a e simple, especially le ngaka ya mosadi. Se ka thoma re wa tenyatša gore wa banna ke bone leng dingaka na ke ngaka, o dire mohlolo wa gapeletše. Nna ke dumele gore nteng palelang mo lefaseng nka no palela ke go bina mara o ka nkwatiša ga botse ke a go pšhatla, ebile ke proud ka yone gore o ka nkwatiša ka go pšhatla. So le wena gapeletša seemo sa ka moga geno se tseba ko wena, se ka tswa go tenyaditše amogela se Modimo wa badimo a go fang sone.
seo sa se tsebe gapeletša ro se tsebe se ka gatle ka go ya go marisana re ke swere molwetse ya segolang ko ntšhelele kwana a go bontšhe gore o tlhakantšha eng le eng onkwele so gapeletša ngwane gešo gore lapa la ka le kgone le tsoša amen ga ke lebogeng tšatši la lekgono tšatši le le botse la morena le ba ba ileng dikerekeng ke re ba re rapediše le rena ra ba rapediša Pule o bontšee le madume wa fihliše ka gare ka difokeng o ba botse gore napešo o re dumelang naga ke ya lena re a le leboga ba kone ga ke lebogeng setšhaba ga ke lebogeng mangaka ba porofeta ga ke lebogeng ba kgoro ya bommapule ga ke lebogeng kudu mangaka a boletšeng mo lefileng ngwano polelo ye botse mabogwane o šebile ka morogo o kwatile lefono wa re šebetša mabogwane ngaka mabogwane o bolela nnete ya go feta ye ga e gona go le ngaka o swanetše o lebelele mo o gatileng o swane le kgomo mo e gatileng e gatang gona leto la pele la morago le a gata ke a go leboga mantšwa mabotse mmapule o tsamaile tsela ye boima ngwanaka ga ke leboge kgaetšedi ya ka masadi o bo gore ke yena o ileng wa re go fitlha ka lapeng la ka gae la ga moreima go amogela ka diatla tše botse wa goga tsela ngwanaka go tloga ka 2021 2020 until today 2025 go tleletše thaso mmapule ile a fitlha ka ga ya re nna ke le mmapule ke a tšhentšha baba go thoma lekgono ga ke sa le mosadi ke monna ke nyaka go fetša thaso yaka ebile ge ke fetša mo ge ke fetša go tlola letsoko ke goroga ka gae le nkweng bo magolo ke o thoma ba mosadi la nkwa a lebeletše tsela ye boima tsela ye go gore ke tsela ya thaso ga a nyake go riang go tšhilafatša bongaka ba gage la nkwešišang kere ke taba ye botse nto mmapule o e dirileng o tlogetše bana bene wa tlogela bana ba gago wa tla ka ga moremera go swara gabotse bo mogadi bo ba ka šibale bo mogadi bo ke a le leboga le ngwana ka šolo gotla founu mola o tlile le yena ke a mo leboga mmaga ga gona mmerekong mapudi wena o ngaka ke gale o epa ditlhare o fodiša family ya geno ke re ebiditše mo e tšhabile go tla a ke tseba re ba go boifa ore ba dirang re ba go tšhaba o ke lena mama ke kgopela gore le tlhokomele ngwano tsela e tsamaileng e boima le a e tsebang kere ye o bo gore le kgone gore motšišitše ka mogae o tlo alafa setšhaba se ge mapule re tloga mo o botše setšhaba se gore wena o phekola ka 50 rand le tlaena kwa setšhaba motho ke ngaka thasitše 5 years ka moka o tseba ntongwe le ngwe re mo rutile phayane gona ka ko re nna o ka nthoma ke a bolaya onko le mokoile ka moka nna ke tlo ba motelele ba dicamera ke a leboga bana ba ka ba molopo le a tswafa letšhaba le go phaphatla matsogo ke a le leboga le leng a ke boe gape ke ikgopele tshwarelo setšhaba sa gešo ke sentše kgopela tshwarelo pele ga lena lo ke mothitšitšeng bagalabi ba gešo kgopela tshwarelo ke sa le gonduane wanka mapule ke be ke sa re ke a senya nna be ke re a ke nyako go bolela tše e leng gore go sasa o tlo nkgwetša ke diria wankwa ge ke borela ke re sekware go sasa ong kry-a ke ria seo wa bona gore ke molato jale ke kgopela tshwarelo gore mo ke sentšeng ke bolela nnete mara ke bolela nnete mo go mo ya senya gape ya ba o kwele mr mabogwane a go bele kwa nkgo nako e sepetse batho ba ka bakele One, two. Yeah. Dr. Masadi, Mukonya Gamona. Kutaka Marine. We are going to be a Mavidia Mararo. Kimana home. Batame. Aha, keep a mula again.
Dumelang setšhaba ka moka. Wa dumedisang ke Kgadi ya Ditlou. Ke Phomolo Moremi go tswa ka lefaseng la Matlala Ramoshego setlogolo sa Nkadimeng go tswa ka Malatane. Ke dumedisa magoši ka moka setšhaba go magolo ka moka. Ke lebo gape ke leboga batswadi ba Mmapule. Mmapule nna le wena re tsamaile tsela e thata. Ga o ka kwa ngaka e go rela e re wena nke we phete o e beile so o mmotsiša gore mathasana ga wa kae. Nako e ke thasa no le kae. Nako e ka moka ke sore ke badimo no le kae. Mmapule nna ke leboga hlompho ya gago. Ke kgopela gore o godiše lapa la geno. Ke nyako bona o agile mo o thušitše mmago le papago. Fela ke re swa ke nyako bona le ngakela TikTok. Ba re o tšere noga o nyako swana le Moremi. Badimo ba re fe ka go swana. Ke a leboga. O re certificate ka ngwanaka. Ke nagana ke go fedile ke go bela profile boge ke thome mmereko. Batho ba ka ba letšatši ba batlile mmerekong ke kgone ba bona e ile gore ba gona. Yena ba ka ga e dula ngwana moo ke tsomare ke thome ka lena. Thobe. Wangithathalana
tšhelele metsi monna gešo ba gešo a ke dumedišeng gape ke dumedišeng go ya ka ditulo re sa lebale kgoši ya rena ga mmogo le dihlogo tša dikereke tša gabo rena mangaka a gabo rena Mapule a ke dumediše ba ka gae ngwanaka ke be ke go lebogiše go mengwaga e metelele ye o e feditšego le ka gare ga thwaso ga se leeto le bonolo ke leeto le boima
gagolo kudu go basadi bao ba nego le bana ba bannyane ba reng ge ba tsena ka thwasong ba ba tlogelang gae. Mapula ntlo ya badimo šile ngwanaka, ntlo yela ya badimo ke ntlo ya dillo, ke ntlo ya go fodiša batho, ga se ntlo ya go bapala. Ge o ka bona badimo ka lapeng ba kgetha gore go be le ntlo yela, o tsebe gore ka lapeng leo go ne le bothata. And wena go le ka ge o le ngaka o swanetše o tlo o lwe le mathata ao e lego gore badimo ba kgethile ntlo yela gore e tle e lokiše mathata ka mogare ga lapa. Ntomba ga e dule lapeng le lengwe le lengwe, e dula go malapa a kgethilwego. Ga go le kudu ge motho wa gona ya thwasong a swere ke badimo ka nnete. Jwale Mmapule ngwanaka o dutše mo setulong, o dutše ka lapeng šili lona, lapa ke la geno, lapang monna ba lontšhala ka metsi wa. Ge re bolela wa tšhela, ge re le kua re nwa metsi a tšhele, tšhela kua Puleng. Nke ke no apella Puleng koša. Yelele moya, yelele moya, boya, yelele moya, boya, yelele moya, boya, ye usori ki moya, boya, ye usori ki moya, ye usori ki moya, ye usori ki moya, yelele moya, boya, yelele moya. Yelele
wena ngwanaka mo lefaseng o seke wa tsoga wa tipotsa gore wa sokola lentso le re ko go botse gore o seke wa tsoga wa tipotsa gore wa sokola o mohlaki wa bona bo magolo ba bantši ba ba le go fa go ne bo magolo ba bang ba sa thwasang ba seneng le potsišo ya gore wa e badimo ba kgethile yena ga re ga family ka moka ditlogolo le ditlogolokuku wa e badimo ba kgethile yena o go boditse latago a re letsogo la morena le kgethile wena la go tšea la go bea pele ga setšhaba la re tšea setšhaba se o se fodiše tšea setšhaba se o se fe mantšu a dikgothatso tšea setšhaba se o ba sepediše tseleng ye go sena go le manaba tšea setšhaba se saka o se iše tseleng ya go ba le dimpho o ba tloše tseleng ya mahu o ba tloše tseleng ya malwetši o ba tloše tseleng ya batho ba babe ba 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 thiago ba tloše tseleng ye go beilwe go dilaga gona jalo ngwana ka ge o le sona o tsene gae ka 2020 o bone gore ga moremi ka 2020 go be go le jwang ge ke goroga nna Mmapule ntomba yaka ngwana ka e be e ruletšwe ka jwang bo bokanyana sona jwang bola banela ngwana ka duba leraga ka playstela jwang bola banela ka reka samente gape go phayane ba le gona ka playstela ntlo a jwang ka bea samente godimo ga jwang ka bona gore mo ga ke loke ka khunama ka botsa modimo mathataka ka tšea snaife ka ya go botsa botate mathataka ka bona gore tša badimo ga di mperekele ka sepela ngwana ka ya kae ka re ko nyaka mmereko go tla lekgoa le lengwe mola be ba re ke Joana kwa motseba Puleng be go be ba re ke Joana a re tšea mo ka Masaka 5 ra ya Middelburg ge re fihla Middelburg ke be ke le ngwana ka gare ga bakgalabe ke ya go berekela ya ka Ntompa gore e be ga botse ngwana ka ra phiatla maboto re ija divoroso tša ditonki re ija maupi a manga a go se apiege o ija voroso ngwe ge e santše e tšo swapo e no tšwa lekgulu ra robala ra dula mowe ra phiatla maboto ke le ngwana ka boa gae ka re ge ke fihla mo gae ka re ke ye sekolong ka ya sekolong a ke re badimo ba ntšhitše sekolong gare ga ngwaga ene ke sa bala grade 9 ka tšwela pele ka sekolo badimo ba ntše ba ntshwenya ka se gapeletše ke nyako go botša wa ka mohlako ka re mo ka mokgo ke sokolang ka seloke ka se lata ka apete ka se phasa ka registera kua hlakanang matric ka ngwala mona ka fetša ka ya kua Waterberg FET college ku Leboakgolo ka bala dibuka ka boa gae abuti a re ba hira next ka ya next ka bereka badimo ba nthaka ngwana ka ba tlogela batho ka mokana ga bona ba kgetha nna ba re wena ya gae le go la tla go nna la re monna o bereka ga botse a ke ne bothata le wena mara wena ya gae pelo ka ya khopišega ka tla mo gae ka tšea ditšheletana tšela jaaka ka kry-a ngwana ra ngwane ba re ke thapelwa re ile scrap ra thoma ra kitima le motse ra kadiša le gona mo re kadišitše ke rena be re feta ka vene e brown mo re scrap re nyaka dipetri tša kgale ke rena be re feta mo ngwana why Mmapule ke be ke sa nyake onkwa ke be ke sa nyake go ya go utswetša motho
ke be ke sa nyake go senya malapa a batho ke be ke sa nyake go kitimela go tšea dihlare tša bakgalabe ke re ke di berekiša ka mokgwa nna ke nyakang kganthe ke a senya ka bereka ka scrape ka ra ile na itšwelele eme ka ya Shoprite ka bereka Shoprite yona e ya mo motse mo le mo ban transferla Groblersdal ke berekile Groblersdal 2 months fa tla le go le lengwe ba re ke makhiri ba le tseba batho ba berekang Shoprite ke lona le swereng di security tša Shoprite a re wena monna ya gae ka bua gae ke rile ge ke bua gae ka dula fase ka re bana badimo ba ba nyaka eng ka buela scrapeng ra ya mmagatle ra bereka ka scrape sela ngwanaka ka re ge ke le mo scrape molwetši ya ka mathomo ke mo ba re ke khutši kua bomma go tisetso ke mme o mongwe ga bošielo go tla khutši go tla mmago nonoki motho a ntlogedišitšeng scrape ke ntate Mampane ngwana ga gale ka gare ga mathata alpapate matsogo ke tšo tšeaga ka lena kudu le tlo thuša ke mammo nka be se Mampane mongwe ba re a scrape serious ka mo tšea ka letsogo gare wa gae boy o bereka go kweletso e taona tobe ka bua gae Mmapule ge ke bua gae go sa le gona sola a go ne nto e tšhentšhitšeng wa nkwešiša Mmapule ka dula ka bereka papa go lebo go thoma go rothela batho ba itla gannyane a go ne noga ye e ka tsenang ka molantompeng ya tliša tše botse a go ne nto go rwala ye e ka tsenang ka mola ya tliša nto botse badimo le go rwala ga di sepelelane ke tee santše e fenye ye nngwe gare ga dilo tše pedi tše o sepela le modimo wa gago o apere modimo wa gago ile a e bolela tabeng ngaka Phokwane o apere modimo wa gago ge o ka tloša modimo o mongwe mo magetleng a gago wa bea modimo badimo ba gago ba sa mo tsebeng o tlo fetša family ya geno go nna le Mmapule ngwanaka o ne mpho ene mpho ya gago ga o iša le morago o seopedi ke ya mathomo mpho ye ke e tsebang ya gago ya bobedi mpho ya gago shi Mmapule o ngaka ene ngwanaka o le ngaka o nkwiša bohloko ka lebaka la gore o ka gare ga lapa la bagalabe ene lapa le o leng ka gare ga lona le lapa le ne mathata le badimo ge ba šala ba tšeang dompa ye ba e bea mo ga ya tlela go bapala ka mo nna ke tlo go kgorela tsela fela wena o tlo ba motswetši wa go kgora tsela pele tsela ye gore e tšwelele ye kua e yang gona e ya go tšweletša ko wena ke tlo go nyakela mathata a lapa le ka lebaka la gore mathata a lapa le wena o nne o suka se ya kgomo bokoko ngwana o ke a mmana šuli mmeile ka mo mmago mokgekolo wa lapa leo kae mokgekolo mongwe wa lapa leo kae o robedi ye ke a swa ke yena mlela mantaue ye ke a swa ke yena mola mantaue ye ke a swa ke yena molela mantaue ye ke a swa ke yena mola mantaue
magolo ka mo go re binang lebelela mo go sa ne line go eme go a khutshwa ge go fetša go ya mo go a bina go boela morago line ka pele kae ene ke boletse ntongo bo magolo e bona merupe o ka se palele ke gore go seno jika o itla mo o ekwe ge o ka no jika wa tla mo wa binisa batho ba ba 50 mo wa jika gape wa tla mo a binisa batho ba ba 50 wa jika mo na binisa 50 le tlo e bona ko sa lena e tlo ba ga botse ka gore ge tenate le mo nambile 20 mola ya bina nambile ba ba mmolo bona ba bina nambile re a hlaka-hlakantša monna la camera a sa tseba gore a tšee mang a tlogele mang so le bina ga botse kudu nete ga re no binang ga botse go bonagalele ya matlabatlaba dimo ba bommane matlabatlaba aya matlabatlaba badimo ba bommane matlabatlaba aya matlabatlaba tatele tšatši di subetše matlaba ye matlabatlaba kariega ya matlabatlaba ye matlabatlaba direla ka pele matlabatlaba ye matlabatlaba re tshepile wena matlabatlaba matlabatlaba pokwane yana ga go pele matlabatlaba ye matlabatlaba kone ba swarikele matlabatlaba matlabatlaba ariela ye matlabatlaba badimo bothata bo bongwe o bo leng gona ka mogare ga lapane mokgekolo mong wa motso le mmoloketse kae
gabo mogolo. Bagesho go na le bošaedi ene bošaedi bo bo nyakang go lokišiwa nka re tlhatlhe mo Mokgekolo wa motso o boloketswe ga gago. o ne mengwaga me kae ya boloketse ga gabo koko A se ngwaga tlhokofetse o tlhokofetse ngwaga go feta go mo gare. la dumela a bolokelwa ga gabo Re ganne thata re paletswe. keleke sa kelene mola mantawe one lapa shili monga lapa le ga gona monga lapa le o boloketse ga gabo monga lapa le bana ba gage ba bangwe ba boloketse mo gomme ba bang ba bana ba bonala ba se gona mo ka gare ga lapa le ka gare ga ntlo ye go tlhokofetse motho go tekgabile ka lerempisi la mokgekolo re bolelago ka ena lapa le le na le bothata bo bogolo ngwana ba reng ke mmapula a ka se le kgone gobane meleko ye e leng ka mogare ga lapa le e nyaka bakgalabe ba kgoro ba ntšhane le yona mara kudu ye nna ke llang ka yona koko re ile modiro ka mogare ge re goroša mmapulešo le tswa go mmotsa na re modite a ntše a le gona kua leng gona go tswa mang go tswa mmapula o tepegetše modiro ngwanaka bjang mmamogolo mola nke re kwen ditaba ga botse bošadi kore ke ba biditše ka re ba felelele mo kama alelelelele ba belala ikuqile ba ba yephenka yelelelele baba yelele ba belala ikuqile ba ba yephenka ke be ke amogele ge o kgonne go ka fitlha mmamogolo dilo di a senyega go a thatafa koko o bolokelwa gae gomme ditlogolo tša gage tše dingwe di bolokelwa ka mo ngwana se utswa go thosa le kgolle se wena go gorogela ka mo koko o sepetse o ile ga gabo o boloketše ga gabo koko ga sekgala a robetše ba ba lapalela gabo koko la gabo mokgalabe ba re ba dikile re mokgekolo a tla bolokelwe ka mo go padile kae mmamogolo ntate Moremi ke a leboga ke go dumediša ka tlhompho le boikokobetso ke ngwana o monnyane ke lekile go lokiša ditaba tša batswadi ba sa phela ka palelwa mmago mmapule gore a bolokwele kwa ga se ka mabaka aka ke ka baka la batswadi motswadi o rile ga ka a nyalwa ga mogotlane
ngwana wa ka wa le-20 le le tla le mmago Mmapule o boloketse Mmakometsana ko rwala jwang ngwana ka motlisha naganeng empa nna ke se ka nyalwa ga Mogotlane ko ya jwang ga Mogotlane ke se ka rwala motlhobulo ga ke gomotse mpolokeng le batswadi ba ka kana ga ka nyalo lenyalo la mma le papa ke tlile ke sa thoma go bereka ka nyaka go tseba dilo tsa batswadi ke nyaka go ba tlhakantša gore ke nyale ke ba nyadiše le kono dilo tsa bona di tlhakane le kono bothata bonke be bo segona ka tlhoka nnete gareng ga batswadi ba babedi ka tlhoka nnete gareng ga bokoko ba babedi go fitlhelela go tsena lehu la matomo go papa go latela la bobedi ka ngwanešu go latela la boraro ka motswadi Mmamogolo papa a ke kwešiše mo itseditse papa mokgekolo o be a se a hlabišwe mokgekolo ke nyakile magadi go mmage a re ka Mogotlane ga ba nnyalela ga ba ntlhabela ke a leboga ka tla ga Mogotlane ke kry-ile kuku a phela ka kry-a ragadi a phela ka kry-a papa a se gona ka nyaka papa ba re ga a gona ka re mane kuku be ke nyaka tlo tseba wena le ragadi gobane gae ga bogošo mogolo ba re ga la nyala ga la tlhaba ka mo le ba re lenyetse le shota ka kgoma go tlhaba mpheng nnete ke lokiša dilo tše batho ba ba sa phela alright mmago koko ke bolelang ka yena o ile a tla ka mogala ba fetsa go romala go tla go mo ilela ka mo ke ile ka morwala ka ra go kgonagale gore nka palela ko go roulela papa gobane go sasa e tlo ntshwenya o rouletse mogalabe o mo rouletse ka kgapeletso yaka e seng ya batswadi ba gage and then ge batswadi ba ka moga Mogotlane ba bona mokgekolo a eta go roula ka ge ba re be go se gwa nyalwa gona moo ba ga Mogotlane ba ile ba dira eng a zanke go itla motho ga Mogotlane ga matlhobogwane gore e tlo lokišiwe mara le a tseba gore ge ngwetši ka ya go roula bogadi yena ga eta go tlhokofala a ka se re a eta go roula bogadi a goa ya go bolokelwa ga gago seo be ke sa se tsere mara ka baka la gore be ke sena maatla godimo ga setswadi ge ba mpotsa gore ka e nako re kwa se rwale mmago wa moiša kua ga a tlhaba ga a rwala motlhobolo alright a ye ka moga Mogotlane koko le tseba eng ka lebaka ka tabeng ya magadi a mmago Mmamogolo mo ke tseba gabotse mane o nyetswe a hlaba o nyetswe ga a hlaba mane o ba dula mo go tlogeng ga mane mo mane o tlositse ke bolwetse mane a bajwa a ya ga gabo o dutse ga gabo a bajwa a fela a etla a boela gae a etla go fitlhela ga mogala wa gage a tlhokofala mogala wa gage a tlhokofala ba go bitsa mane ko a tla mo a ilela mo a ba a tlhobola mo a boela morago a fitlha a boetse morago mane ga a fitlha ko o dutse a bajwa bolwetse jwa tsena mane a tlhokofala go ba a tlhokofala ba tlogile ba bommane ba ya ku ga ba fitlha ba re re dira jwang a re mma go bolokela mo e le mang Mmamogolo di bua go wena ke ka ke emela tate Moremi ke tša gešo ya and ke maswabi o kare ke na le bomalome ba gona mo le ge ba letšatši le bommamogolo ba tlile a sanke ba nyaka gore e be meeting ba boletse le nna ke le one le ka tšeno ke tlo bua ka emela ema bommamogolo ba ile ge ba eta ka gae ba eta go bolela taba tša mokgekolo e le Makoti wa ga Mogotlane ba bolela le wena ngwana Makoti ba boletse le nna ka bitsa ragadi ka bitsa mmane bo banna ba ga matlhobogwane tabeo ba ikole ka nna bommamogolo ba tsamaile wena o ba retše wa reng bommamogolo nna ke ba boditse ka re mmamogolo ga ke na maatla ka baka la gore taba mma le papa ke lekile go e lokiša ke tlile ke tethwele ke le ngwana ke re ke nyako ba tlhabiša kane dipereko ke sane le tsona ke ba tlhabiše ke kgone go bona gore go sasa re ba le boroko a ke boela morago ke boetse morago e le labobedi satereta ga bamfoune ya ba re mogala bo robetse ya bele ba ntabela ke case close e tswaletswe alright koko ke mang a leganeditše le boloka mokgekolo e le go mmago Mmamogolo mo ke yena o ke wena Mmamogolo ba gane ke
ke ganna ka baka la gore ile ga itlhaga tabe ka bitsa ba bago ke biditse bo malomage ka bitsa ba ga matlhobogwane ka ba botsa gore kana tabashi mogekolo robetse ke dira jwang ke ngwana ke dira jwang maloba ke morwele ka misa go roulela papa ka gebe ke nyako roulela papa ka tseno ke dira jwang ba re motlogolo mmago ga a nyala ga a tlhaba ba gona bo malome mo malome o mongwane ke kule ba mmoletse gona moragadi o be ke na le yena tšatši leo ke be o gona ke a mo gopela boragadi batlekeng a re yele ngwana yelele ngwana ga malome ngwana yelele ngwana ga malome ba Baba, yelele baba gamalo baba, yelele baba gamalo belengwana. Yelele Koko mosadi o mogolo wa tate mogolo. Koko ga bona ka mo. Ana koko ga. Ana koko. Walla mo a le go. Ka le baka la gore. Mosadi ga ka ile la utlo boloko mo a ile tšhingo. Ka mosadi a ile la ba ga bo mogolo ba be ba le gona go ba le go tabeng ya go ile la go tsena ba ga bo kudu. Na taba engane panetse go loka ka leikhu ba gešo la mang la mogalayo mogolo ke ragadi ka mo morago ragadi mmago o nyetswe mmago mma ka mo ka batho ba ga mogotla di kaka di too much a re di lokišeng ga ke lebeletse polelo ya bapalla ba kgoletse ntwa. So, taba ya bona e ga ba tlo kgopela ga mage o ite mage mmapula go kwa mmapula go bolela ka go kwa mmapula ga a tlhokofa ke be ke le kua nna mara ba tlile ba ga mogotlana tsa gore ba tlo kgopela distokwana nke ba di bolela
ba boletse fela gore na Mapula o ile a kgopela gore na ga ke boa ga Moremi ko borala kae ya ba taba e solwiwang eo le solwile ka gore eng koko ba no feta ka ntwa o mongwe a re ko gopola mma o mongwe a re ko dia jang jale bona ga ba na nnete ka bo bona ka gore mogekolola o gotse bophelo ba gage a na le bolwetse ba go tlhakana tlhogo ko kwa Mapula ya o gotse a belege bana ba mara a tlhakane tlhogo a dula ga gago so ga a dira gabo ya bane o nya go tseba gore papa ga o kae morwedi o a sena nya go tseba gore papa go kae ke ga nya go nyadisa mmage le papa ge ena a sa phela ka re wa tseba gore mmage o na le bolwetse mara o ile a tlhoka support ya gore mmage a nyadisiwe yena a sa na le maatla a go bereka ka setse dilo di sa sarakane ke gona ba re ba di lokisa mago a tsene ke gona ba re ba lokisa ntaba e boima a ke bone gore e tlo ba boima ebile e tlo ba imela so ga ba motšea a tlo roula o tlhokile batho ba ba mmotsang ba re gape ga mosadi o a ya go roula ga mogotlane ba ga mogotlane ba santse ba nyale pele magadi a tswanyadiwa semmuso ka tšatši leo la lehu leo mme a tsamaye a ye go roula a ka se roula a tsanyana ga kgonagane motho ba morwale ba re o rolela monna mara a sa nyana ge o a tšea mmage o a e ka tlo roula ke ga ba ga mogotlane ba ntšhitše kgomo ba kgopela gore ka kgomo e re kgopela gore mmeo a tla roula kgomo e beele ya gore mmeo a tla roula e se magadi beele yang koko ya go roula kgomo ya legare ke eng ya legare yona eo ke e ra gore kgomo ya legare a ke tse gore ke a eng alright ke tlo go tlhalosetša ka morago aga re ka tswela pele koko e bjale gona pele ga šetse go tlo tlhokofala mmago le gona o bolokilwe le dintwa fela ka gore kokwage ke ena a ileng a re nna ke sa le gona ke nyaka ngwana ka tla bolokele ka mo gae kamo ke sa le gona o agile ka ga gage mokgekolo o makokwa Mapula o agile ka lapa la gage o boloketswe ka lapeng le e leng la gage e seng la gago koko lapa le la boloketseng go lona e leng la gage ke la ga mang ke la ga mogotlana ke re ke wa ga mogotlana and then ka mo ke ga mang ke ga mogotlana and then lapa la monna gage le kae la monna gage ke lona and then le la gore ke la mang o thiba maruka diatla ka mo a e bue ka mo go mmamogolo a e tle ka mo go mmamogolo ya sho fihlile mmamogolo e fa mmamogolo ka Ntate Moremi tobela ba mma ka gana motse Ntate Moremi e reng ke be clear and fair mmaka o routse a roulisa ke nna ge ke fetša ke tlile ke tlo bona mmaka after ditlhobolo ke rile ge ke fitlha ga mogolo Kobi a re go nna re motho ngwanaka o mmago ka mo gae o a tlhaka bona polane ka mmago ke re ramogolo ke a bereka a ke nka se boele gae go sasa ke re se ke mmantaga ke a mmerekong ke rwele ke ramogolo ka koloi e nnyane e green bošego ka go latla mmago mmage ka bo 11 o'clock a bošego after that ka boa ka botsisa mma ka re a ke re mma ke ra mmamkekolo mmage mma ka botsisa mma ka re mara mma taba ge e le ka mofokane ke baka la gore ke lekile go ilokisa papa a phela ke rile ke dira boto mma yo roula o buile ka gae a nna re o feletsa ka eng alright ke nyaka e mmago ba re o boloketswe ka steneng sa gage wena o ra se sa gage ke sa mang se a boloketsweng ka go sona Ntate Moremi mmaka o rile go ba ba mmošetša ka gae ka mo irela 1 room ya ba ga mang ka moo ya ba ga mogotlane ka le ka mo go tswetse mmago Mapula ga a tswela ka ga matlhobogwane o tswetse ka steneng sa mma le abuti o tswetse ka steneng sa mma le mma o tlogetse ka steneng sa gage ge e le ga mogotlane ku ka mo ke ga mang ka mo ke ka ga morwedi ya mogotlane ke ga mogadi ka mo ke ga mmago Mapula ka mo ke lapa la mang la mmago Mapule mmago Mapule o nyetswe ka mo mmago Mapule ga a nyalwa mmago Mapule o goletše ka mo mmago Mapule o goletše mo bana ba ba nyaka RDP ka re le right ya le nyakile RDP ke ka ga bolena le tšule ka ga bo papa kane papa o tswetse ka ga gabo alright
and then ge e le gore ka mo ke ga bo mmago mmapule mme wa ya tle go roula ka mo a roulela mogala wa gagwe mma ga roulela ka mo RDP o routse ka mona mma o rouletse ka ga mmatswalage ka mona ka mo ntlong ka mo go tswetseng mmapule ke mo pasaditseng ka gona ga ya twasong alright re lokisa so taba lena re nyaka lapa la mang la mmago re nyaka lapa la mmago re nyaka lapa la papago re nyaka go tseba gore papago be e le ngwana bokae mo bashimenyaneng ka lapeng la mang la kokwago mme se belega papago le tate se belega papago onkwele ke se ke ka go shile le papa morena re nyaka go tseba gore papago ka kua ga gabo be e le ngwana wa bokae wa boraro lapa la papago le e leng gore ke la mmago ka ge e le mosadi wa mathomo le kae a le gona ke le se gona mmago go na re o boloketswe kae mo naganeng ga le gona mara o agile motse wa gage ga a fitlha mmakometsana mamago ba re be e le motho a phelang ka go latlhegela ke mogopolo ke go tša a latlhegela gore gore lena le be megopolo a lena e be e feleletseng be le swantse le naganele motho mogopolo wa gage o seng gabotse ene gore gore ba ka mogotlane be ba swanetse go nyaka stene e le ge ba nyaka stene sa mokgalabe e le ge ba nyakela mang mokgekolo o re reng kgopolo ya gage ga e gabotse stene sa gage se kaya re ka se re moetšene stene ka ga mogotlane ba se ba se bega stene sa mokgalabe se re bolalang ka sona ra gola mmapule se kae ba gola mmapule se ke sona se stene se ba re ke sa mmago mmapule ba sene mo alright lena stene se le sebegile a ke tsebe gona mo a sa ne a be alright go ne bošaedi mo ene wa bona mo go neng phoso badimong baloi ba tsena ka gare emang taba e pale go loka lapa le re lokisang ke la mogalabe mathoga alright tate mogolo mathoga bane basadi ba babedi lapa le lengwe la gage la mosadi wa bobedi di kae mosadi ya gona ke mang ko wena mmane ya bana lapa la mme mogolo wa bana le kae mo wena o swantse go nyalle gona a se ba lega and then ge ba re mma mogolo ga a nyala wena o tlhabetse kae nna ke tlhabetse ka mola ga mokgekolo maloba lebile gausi go sa ne phoso ya gore wae wena ba go tlhabišetša ka mona le sa ne phoso ya gore le tlhabišeditše mmane ka mola re nyaka lapa ge e le gore lapa la koko ke leng mmane ba santse a tla tlhabele ka mo go dibane le tsantšhitše mohlobolo wa mmane pele gwa wa mmamogolo pela go lona ye wa bona ka mo mokgekolo mmele ga kokwaba o kwanile mokgekolo ka pekisitse le mo motseng go nna ba tlhakgomo ga matlhobo ga o ba e reka ba rwala ba isa ga makometsana ba re e o hlabilwe jwana makokwaba a ra mmare kgoneo ga go motho ke tlatle ke bega go ga matlhobo wae solo go tloga mo kgomeo ba itse e huile ke kgome ba e kwanetse gore e sa tlise kokwa e kwetše kae gona bua ga makometsana kgomo ge e ka kwala ga bomosadi melato e šetšhile ba bomosadi ba bo monna ba twile ba gona tsebo o mile le seo monyane ba bele ntate morena tabo ke e botsišitše aga ga ke e botsiše koko mmele ga mme ke tlo re mmale a ke re mmale tse gore ke ra koko mma ka be ke re sese mma a re go nna re kgomeo e tlile e tlo go patela mpa le mo bukeng ya bona ka ne ke scouto tabe be mpolaiša pelo koko mmele ga mmaka
o rile go robala ka tša dibuka tšeo ka di sete a gone mo goreng ba ga mogotlane ba nyetše le gane jwale di ka ka moreng yaka nka di setša ka ba fa tšona. Alright. Magalesho. Le nyaka go mo botsiwa nnete mabapi le tabeng ya setso sa segagabolele. Ntho e le tlaishang ke taba ya setso sa segagabolele. Ba ga mogotlane le a le tseba lenyalo la go fellela. Go di ba le se se re šaletseng ke se. Le ntšha dikgomo le ya go nyala ngwetši ya gabolela go fellela. Ene ge e le lapa la gage ke le ge ngwetši re fetša go inyala ngwetši e santše e tle e boloko le ba bogadi ba gage. Ngwetši e santše e tle e hloboše ke ba bogadi ba gage. Ngwetši e santše e goge ke ba bogadi ba gage. Re ka se goge ngwetši ya le kua le gona ditaba tša mokgekolo di šešerekana. And then ga re fetša go lokiša taba ya lenyalo la koko le swanetše le phošolle mohlobolo wa mmane gobane le tlo bolaiša bana ba mmane gore ge ba ka hlaba kgomo ka mola mare ba hlaba o tlo kry-a mafelelong go hlokofala motho. And re tlo fetša re ya gore bana ba mmane mahlatse ya bona a feleletše le gore a palela ke go fitlha go bona. Taba tša mmane di sepetše gabotse fela e bile gore lenyalo le le beile plekeng ye e leng gore bene se la swanela go le beya go lona. Re ka se phegele ngwetši ye e leng gore e latlhegetše ke mogopolo. Ngwetši e latlhegetšeng ke mogopolo ke rena re swantšeng re ilokišetše ke rena re swantšeng re mo naganela gobane wa gage mogopolo ga o kgone go nagana go swana le wa rena. So mo go dialetše diphoso Mmapuleshu ge re ka re lapa le ke la mmago Mmapule go na re lapa le a se la tate ke lapa la morodi. Go na re lapa le ke la morodi ke gopela fetolo ene go na re lapa le e ka se dira ga mogotlane ka lebaka la gore koko morago ga a nyala. Go na re gona ka lapa le le tlo le tšhantšhafanela le bitsa ka fane e feng ya ga bo koko koko gabale re lebitsa ka fane ya gabo koko le le kae le le gamane ke se bolelang kere nna gone olela ge mmago Mmapule e le re kwa mogotlane le banyetši na tate moremi a ke tsebenne kore go bolela nnete wa pholoso ke nnete wa le eo e bolela nna ke tlo go bolela nnete ya thwi ye nna ke e tsebang ke tlo thoma ka bana mogadi Simone ba go letse ka mo ba tshepile ke koko mmago tate a sane ba ga Mmakometsane motho a go letse ga Mmakometsane ke ole ke Moshibude o go letse ga Mmakometsane mara batho ba bangwe ka moka ba tshepile ke mmago tata go bona re ba fepa e le bana ba gola le sogana Simone wo mogolo firstborn ya mmane la thoma go bereka le berekile go tlogela go bereka Simone re kwa a sa tla mo o ga Mmakometsane tšiki Simone he o a banjwa o išitše ke koloi he o ria jwang Simone wa hlokofala Simone ga a hlokofala ba boloka Simone ga Mmakometsane ka swa tate moremi ka re bana ba mošupa ka seo go bolokwa ga Mmakometsane ga ga go bona e le mo e be ba dula mo jwang a gone taba gwa ya go thoma mmago Mmapule o a balwa re tla mo re fele re lebelela mogadi wa balwa go tlo tla sesiang o ga a fitlha mo o re ngwanešu o a balwa e re ke go tee ke go iše docteng o tla bo o be a gana mogadi a re nkiša kae a ra wa ngwana gešo go go iša docteng mogadi a sepele a Mmakometsane mogadi ga a fitlha Mmakometsane o hlokofetse Mmakometsane a le ding a hlokofetse re nyako tseba gore mogadi o hlokofetse jwale re ria jwang mare mogadi o bolokwa mo ka re ka se riege eo ke ya go bitsa maphodisa ke kitimela le rangwane le maphodisa a bošego ra fitlha kua o maloma mmaga ba fitlha ba re o bolokwa mo ka re bana ba gešo ke gaba le bommapule go lokile dulang le seke la go bona mmago lena ga a bolokwa bana ba senge ba bona mmago bona ga a bolokwa e ba le mobe ba reke molagae a ba mmona ge mmago bona a bolokwa Mmakometsane go ile go tlo tlhokofala o tlo malome o wa Mmapule o
o re nna mmakometsaneng ka seye mmamogolo nna ge ke tlhokofetse ke tlo bolokwa mo naganeng tutu o tlhokofetse ga šetse a tlhokofetse bare bjale tutu re jwamare tutu a go nema yang o tlhokofaledimo o ya ka dirapeng o bolokwa ka dirapeng le ngwana mogadi o mongwe o bolokile ka buke ngwana bo mmapula ba tshwane ba phatlalane ba bangmakometsane ba bangwe ba ka mo a itle ka mo go mmamogolo ya ke jesu ntate morebe se se ke tlo go fetola a ke go nyatse a ke go telele mogadi o ba jutela mathomo ramogolo wa mpitsa ka tloga ke le toropong ka fitlha mo ka motšea ka mo isa docteng ka mo buša ka mmuša gae mogadi a ba tswa labobedi mogadi ga a tlo tšea labobedi a sake ke mmona le ka leitlho la ka le le one o tlile ke nyakile transporto ka e tlhoka ka founela borragolo ga matlala ba tla ba motšea mo ba mo isa ga matlala a tloga ga matlala re nkišeng go mma ba mo isa go mma ke le Pretoria ke tlogile Pretoria a robetse ka tla gae ge ke tloga Pretoria ke founetse ba ga Mogotlane a go ne lo motho yo a ileng atla ka Simone go tlhokofetse mogadi pele wa tla Simone o ba jwitse ka founa batho ba modimo ramogolo ngwana wa bajwa a sanke go ba lo mo one wa gae a tlang ka rola ngwana ka miša di-docteng ka mo rwala go fitlha fitlha mmamitlake ga fitlha mmamitlake a kgaoga alright ka founa ngwana o robetse ba ga Mogotlane ebile go bolokwa Simone le mogadi a ba teng go tlile mmane mogatša marese a le one alright ka amogela ke gae a gona taba ya se ka mpa sekgopi go baditše mma ka founa ba ga Mogotlane a sanke ba etla go fitlhelela ge mma a robala ke ya fase le godimo ka batho ba ba ka moka ga bona ba robetseng seo ga sempe stressa le sone ke gana sa gore nna ke motšere ka mo rapela a gana nna tšatši le ke tlileng ke tlo tšea mogadi ke tlile ka bitša ramogolo ka bitša tlhogo ragadi ka ba bea ka ga koko ka re ngwane ga le ka mokgwa ke ireng kane go sasa ke a mmerekong ramogolo ga re ga o ne le polane ya doctor morwale ba morwana le tšatšile a tlo tšewa labobedi be le sateretaga ke tšwa mmerekong ke founetse ke ramogolo a re mošibodi ka re ramogolo a re botša boa botago ba tlo tšeago ngwaneno wa bajwa o sotla bana ba gage ka re ramogolo batho ba o bolelang ka bona kane wa tsewa re ka moka ga bona modimo ga a ba fa matogo ga ba bereke e no re mošibodi tla o tšee ngwana geno alright go lokile ramogolo ke gopela go botšiša go mongwe a ka dumelang mo go lena gore bana ba gage ba bangwe ba boloke Pretoria ba bangwe ba ye go boloka Seabuswa ke ra lena le lemmo aowa o koko le moride so ka gore yena ba se ga botse ka mo tate moremi le gore re se ke ra be raya go bolokwa ga Simone re se ke ra boloko nna ke ba boditse ka re boloko nna ke nna ke tlo boloka ngwana ge šoka matlhobo gwane ga ke nyako tetšhela ka ditaba keo ga keye e sware mo mmane koko ba lefile kgomo ya legare ba lefile kgomo ya go nyala e hwetse ga bolena le ya di tseba kgomo tše pedi tše nna ke tseba ye ya legare e ngwa ketse e ke ye mma a re ke ya go patela damage ya botse ke ye mma a rile e patetse damage alright taba ke a di a tshwanela go tlhakatlhakana ka taba tša maaka go batla go emelela ya go nyakega nnete go nyakega nnete ana wena o ka dumela gore ngwana wa gago a ye go dula ga bo monna a sa nyalwa a go kgonega a wena o ka dumela setlogolo sa gago so o bolokela ko ga bo papa sona papa sona a sa nyalana a go kgonega jale dilo tse e leng gore di tlo tlha ba itatetsa ka tsona ba itatetsa maphodisa ao ba biditseng ao a gona dipampiri di gona ga ba bitsa maphodisa gore ba o tshwarisa ba ande maphodisa ba e botsisitse o ba ga Mogotlane ke bagešo ba ga Mogotlane ba ile lena ba ga Matlhobogwane ngwana ke wena nke re wa bajwa jale ba lebanya go tšea ngwana ba yo mmoloka ga ba bitsa maphodisa a tseba e le gore ngwana ola
ana mmage ba tseba a sele mmage maphodisa e ka bopatsa ga sempu e ka bopatsa ga sempu purutane a re tlogeleng ya maphodisa le bona ke ba ga Shabangu ba bang ke ba ga Moremi ba bang ke ba ga mang le bona ba le mathata go etša lena re se ka tlo re tshwenya maphodisa re emeng gannyane ka tabeng ya sephodisa ke nyaka go kwešiša eng mmamogolo Mošibudi ge wena nako ela o ya go tšea mamago ore o nyaka go ilela o e tla le yena ka mogare ga lapa le ke nako o sa kwana le bana ai gore le ganjale ke na le bona ntate Moremi ke rela gore nako ela o tšiša mma ka mo o e tla go ilela a wa bona o dirile ye nngwe ya poso nna go ya ka nne ntate Moremi ka bongwana ba ke sa re ke ira phoso be ke re ke ira leago ba tla re ge ba bona mmatlile nampile ba ntšhela morago ba mpona gore ke nyako kgomagana le family yaka alright jala a ke botšiše mo bona mama o kgonne go tla go ilela nkane le ganne gore go ria leago le ga a tlhokofetse gore a tla bolokwe mo kare ba re ka lekhu ba tlišitše kgomo ka lekhu ba tliša kgomo ba ntšitše ba re ke tšhelete ya legare a ba ntšea kgomo tate Moremi alright batswadi nko iše mo papa go lebe a ye mo go koko kgome o ye mokgekolo jwane mamokwaba le matswala ke ba ba sa phela ba e boletse a bee bona ke ikwe lebešite ke le mona ba e boletse ba e kwanela ngwana mogala a rawa motswala lenyetse go setse ka kgoma bosaka kesa gare e diyeng go tšea kgomo ka mpoko go ne gomo ka mpoko le go tšea kgomo ba ba šila ba ka tšhoga ba eleša ka fela ba iša ka makometsana alright a e fitlha kwe ya tlhoka ba ga matlhobogwane jwana a re a ra banna ba la re tsamaya le o botsa ngwana temana gore kgomela ga ga e fitlhile mane ba ga matlhokana ba gone ke tla ba letela ga betlile ka ga ba botse ke tla diša dipoema batho bale ba tlhokomala ba sa botse alright pele o botšiša koko ke nyaka go tseba mo lokolota bokae kua ga ga mokoko nka botsa maaka rakgadi ba kolota bokae kua ga geno rakgadi ka mo ba kolota bokae ya ba le mo ke mothaotho a mo gole ke mothaotho lokolotana kwa nne sa tsebe gore lokolotana bokae ka gore mmaga ngwana o ke kwa botlhoko ka gore o ba tlhakatlhaka ditlhogong and-e ba bereka dilo ka mogotlano mo bana ba santse ba bolela ga mogotlana ke bana ba mogotlana bana ba lokisetsa batla go kwa bona ba lokisetsa batla mma bona e se gore ba re bana ba goletse mo ba dirang mo bana ba tse ba roga matlhobogwana bana re nyaka go fetsa ga matlhobogwane lekolota bokae ga matlhobogwane ka go botsa maaka le ditsa sekoloto ga re ditsele tsone a ie ka mo papa go lebo matlhobogwane nna re tseba re tshwanetse go tlhabilwe kgomo mane a rwa le motlhobolo ga matlhobogwane a le sa ba kolota selo kolote selo ga matlhobogwane o a rereša rakgadi ga a lekolote dilo tsa bona di tlile ka mokgonyana o mongwe ke a tseba ke goletse ga matlhobogwane le tseba ga botse gore nna ke tšhiwana ke goditse ke ba ga matlhobogwane ke tseba everything ya matlhobogwane ntate Moremi ke kgopela botsisi a nna kgomo ya magadi e ka tla gae mokgekolo a e amogela ana a noši a ba e tlogela mokgekolo a le one ya kgonega alright e išitše lena ge lenyala gantala a botsa ba ga matlhobogwane gore ba kgobokane ba sa kgobokane ba na nnoši ba na nnoši a ba re o ne mo šaetang kgomo ba ile ga matlhobogwane ba ile kgomo ga ile ga matlhobogwane ba di tshwarele yona ka gore e tlo tsinela ge ile ga matlhobogwane ba e rwala mo kakoloi ya mphokgo ya ga matlhobogwane ge ba fitlha ba hutwa bosekotso ga matlhobogwane ba re ite kgomoši ba re mokgopolare ba ga matlhobogwane a ba gona ba tla re ge ba tlile ba ga matlhobogwane ke tlo babegela kgome ke gona go akaonetsang diteiti ka gore go tlhabilwe e išitše ke mang kgomwe e išitše ke rangwane le mphogo monna o mongwe wa gona le mogala bo mongwe wa mo ba re ke tšheo ka koloi ya mphogo nna ke godile ke ibone alright wena wa gana gore mphogo o tlišitše kgomo be ke se gona be ke lo monnyane tate Moremi tsone go tlo ka boima go tlatsela lo tšeo bongwe se gona go tsona tate Moremi ke a gana ke gana nto e one
go le lena ntate moremi le ba bagolo le ba baka a ke gopolo re batho ba ka tla ka ga go bana tsa kgomo ya ngwa mo bokeng le one bothata ba kgomo ba e latlhileng a ya kry-a bagonyana a e kry-ile mokgekolo bole gape kgomo ya go nyala santse re e tlhabele mogolo kwa ne e tsena jale ge e le gore go bile phoso ya gore go kry-agetse gore no kgomo e no tla ya kry-a mokgekolo a nang noši a re reng ke phoso mara potsiso kore mokgekolo ile ge e fetsa go fitlha a semetse magaga bonang ragadi wena bo le gona ke sogo kgomo o etla mara o a tseba ka yona gape kgomo ya legare ntheetse mmo kgomo ya legare e tla ka tšatši le motho ba re o tlhokofetse and then kgomo ya go nyala e tla ge nna ke sa phela ke re tšeang kgomo e le išeng kua leng kgopeleleng date ye kgomo ba bolelang ka yona e tlile jwang e tlile motho a tlhokofetse goba ke kgomo e tlileng tate a sa phela ke sa le ngwana allright ragadila e tseba kgomo eo ya go tsena ka matlhobogwana pele ya mpa ya go tlhaola ya ba se mo ene ragadiwo nna ke tseba gore taba di re di bolelang ragadi wa di tseba jamonana ka gore ragadi o nna ke thoma go mmona last year ka monyenya mmane ba se bona ragadi ena ragadi nna ke tseba ragadi le mmagozulu mmina ke ragadi wa gorwe o rone ke ba mole one ragadi wena ga le bole kae ya se gona o ragadi go bona sona ka ga matlhobogwane ke tsene sekolo ke thomile sa ka ga matlhobogwane ka be ka dira ngwana wa ka wa matlhobo ke le ga matlhobogwane dilo tsa ga di direga di ke di bone tso tsotlhe ene nna ke le ngwana mogotlane le re ka re latlhilwe ka mo ga mogotlane re godisitsa ke ba ba matlhobogwane ba ga mogotlane ba re latlhile a ba re godisa a ba dira selo a ba tlhaola bomma a ba ira mneke ragadi re bolela ka mmago mo ke ra gore ke tlhatsetsa ya ba ke rela lapa le wena o eng ka mo lapeng le ke wa ga mogotlane nna o ko amana jwang le lapa le papa ka le papa mogolo wa mokgekolo ke bana ba motho allright papa ke lafono ka magagesho a re rumeng nna re nyaka go bina ke nyaka go tseba gore nna kula mmakometsane le kolota bokae a re tseba gore ka botsa ke mangao o na a di bolelang e be e le o monnyane a re tsebe gore o ne sekoloto ka gore ke dilo tsa batswadi ore go tlhotang a re tsebe ditabaro di kry-a mo go mmane wena o tsebang ko go kwele a re e fetseng bagešo a e feleng re netanetse pedi go ne setane mmakometsane ba re ke sa gabo le nna ke sa mogotlane go ne setane sisi le re ke sa ga mogotlane mmamogolo wena o tseba lapa la mmamogolo wa bana ba gago e le lefe ke ra mmane nna ke le tseba ke ra ka le kwetsa le ba tsana ba sepela le mogale ba ka tsamaya ke se la pa nna ba jana le matsala ka ke tsoga nna matsala ka phata go la mo la ka me tsona kana ke tlo bitara mogolo tata go ke ra tambe a tanta e go go golang gona e shetse mogale ba ka robedi bana ba ba godisitse ko wena ba ba bolela boma le re ke bosimone ntle o simone ba go ke nna le mokgadi ba go ke nna bana ba ka moka ba belegetse ba go ke nna wasa re le baleng wasa wasa re le baleng wasa wa bona tse magagesho go besile ba mpatamela tse e no ba go bon batho gore mo go neng le ntwa go ne ntwa e lokang gone ka le lešhešhe re ka ntšhitše dilo šidi mpotseng ge re lokiša jwang a gole mo ga ramošelo
tše dingwe le tloa go di lokiša le dutse fase ga botse re seke ra nore mmamogolo ba go bitša ka pela. A re lokišeng taba le tlo šala le bitša bo mmamogolo botate mogolo ba ba seng gona. Ke nyaka go tseba re gomele lena le šetše re kantšhitše dilo re lokiša jwang ka re le dilo gape di sentše ke lena. Mmagorena wena ebile o fihlile ga botse mmagorena le kae taba tšena a di tseba tšo re bolalang ka tšona. Bomalome ba tlotla a re ne bothata ba re bomalome bana mara ke no ba ke nyaka go no le bontšha re manganga lena a ka se di thuše. Manganga lena a tlo le bakela mathata. Manganga lena a tlo tsentšha bana ba lena ka gare ga mathata. Ayala wasa usele wasa riele vale. Yewa sa wasa riele vale. Wasa usele wasa riele vale. Yala muni mama shole wasa riele vale. Yala mpolo la chenye wasa riele vale. Yala chachini le wasari le malewa. Yala muni mama shole wasari le malewa. Yala wasari le malewa. Yala wasari le malewa. Yampala la chenye wasari le malewa. Le male, yala rivina usile wasari le male, yatilanga usile wasari le male, yala wasari le male, wasari le male. What's
sebaka se se diragetseng ngwana o tetlamile ngwana o tepolaile ka lerempisi la seete ke gopela lerempisi le la le temo le tle le bone ba ka mogotlane gore le wela ka gare ga bothata ba ka mogotlane le ka gare ga lesusu le e leng gore ge ke le lebeletse mokgekolo ga mpantšha lona go sepela moloko moloko wa gore le tlio fela le fetsa ke lebaka le legolo le leng gona mokgorong ya mogotlane le nyakang gore lena le le baka mogotlane le le lebelela ya mathomo bana ba lena ga ba sane matlhatsi ga ba sane tolopele le boloka ka ngwaga ngwana o tlhokofetse o le bona dikialla moletseng wa baku ke sepetse baku ba tsene ba bangwe ba ntlogela ka nka gobane nna ke a tlhaka batho ba lekile go ntšhea fela ba apallwa se ke se bonang ke bothata bo bogolo ba lapale o leng ka gare ga lona gobane medimo ya lapale e ka gare ga mokgwa o mothata wa lešata le tlo ba le dikula thipa le tlo ba le dikula kotsi ya koloi le kula go tekgama lebile gona go phonyoga tse ka mokana ga tsona bakgalabe ba re botsa bana ba kgorwa mogotlane ba phetha ditaelo gobane tse dingwe tse di diragalang mo di dira ke batho ba e leng gore ke gale ba nyaka go bona lapa le lefela lapa le la mokgekolola mmatswala a senkele ba le bophelo bo bokaone ebile batho ba robetse ebile batho ba sepetse ba tlaišega ga go nyala ngwatši ba e hlakahlakana orit re tsena ditabeng ba bang ba segwana le ba bang ba legona bo malome le tlo ba botsa le diile phoso kgolo ya gore monna wa go ba le basadi ba babedi le mbolokela ka gare mmane ka nako mogala bo a go nyala a e ka go robala o tswetse ka lapeng lefu la mma orit ba mo batane go a kgonagala gore ngwana o e semphejane mo bashimenyaneng a re ga a tlhokofala le mmoloke ka gare ga lapa la mmaga a le basadi ba babedi ke phoso mathomo phoso ya bobedi le tlhabetse monna o pudi ya lekgeswa kae e ya kgonega koko e fa koko ka mogata e ya kgonega koko e ya kgonagala a lesitsele moreni ise ka mola papagolelo e ya kgonega koko ga e kgonege ke phoso ya bobedi e le e dirileng phoso ya boraro ye ke gore lapa la monna o la mathomo ga la lebele le tlhabisitse mmane a na le le tlhabisa mmane le tšobotsa mmamogolo na a ke sebe a ga mmodi ke phoso ya bofoko e re pele ke tswela pele ka tse ding tsa diphoso ke lokise phoso tse tse foko monna wa go ba le basadi ba babedi monna ga a tlhokofala o boloka ke lapa le legolo le tshwanetse le tweshe tate lekgeso ebile le be le mogogo lapa la bobedi tate o ya go feta ga a sepela a ya dirapeng bangwe ba mo fetisa ga a sa tswelela mmušareng a re ga e tswa ka mola a tla le mmane a tla ilela ka lapeng le legolo a robala le mosadi wa gage e le go mmamogolo ka gare ga lapa le legolo tate a le gona mo a ne le basadi ba gage ba babedi ba robala ka fao ga a tsoga go sa ya kua re beyago batho ge re boa mo mmamogolo le mmane ba ile and then lapa le e leng gore le ya go tlhaba tlhoboso ke la mmane le la mmamogolo monna wa go ba le basadi ba babedi o tlhabela kgomo tse tharo tse pedi monna wa go ba le basadi ba babedi o tlhabelwa phoofolo tse four ge re bala le pudi ga robedi ya mathomo ke pudi ya lekgeso ya bobedi ke kgomo ya mogoga tše di lebane le lapa le legolo lapa le lennyane ga le tsene fao dinkwisisitse koko ya ka tlhobosiwa o tlhobosiwa ka gare ga malapa a basadi ba a banyetseng ka dikgomo go felelela batho ba le ba kwa mmakometsane ba lla yang go kwa sello sa bona le sekela ya le mangana ba botsišang gore le nyaka eng gore re tšea makwati wa rena gomme ga lefeto re tšea makwati ya lena le ya go moepolola ka marapo le bana ba gage ka mokana ga bona le tlele ba boloke kgorong ya ga mogotlane
lelapa la koko ka ge e le ne koko o tshwanetse go tla go tswela ka moo mara koko a tsaedi ka bala lapeng la mmatswale ge pele ka motlhobolo le ya go bereka so lapa le na le dinku a ke le re ga le le tsebe ene koko e ka sebe ngwetsi ya ga mogotana a se boloke le mogotana ke ene koko e ka sebe ngwetsi ya ga mogotana a boloka mmakometsana ka re bolelela di ya gore le ya go dia dilo ka botse le ya go reka kgomo la intšha ka bala ya gapa ke bakgonyana ba ya straight ka lapeng la ga bokoko ge e le gore ba le tšhatša tšhelete ba pateleng ke ngwana wa bona and then ga le fetse ba patela koko le monyadiša le ya mo robetseng gona le mmotsa ka morago le ya go mo epolola ka marapo ka pudi la nyaka mmušara wa mokuka thuku ko a tla ka mogare ga lapa le a tsena ka mo a ya go robala lapa le ke lona le neng right ya go bega lapa la mmane le santse go tse lefata ka mola le tswe ka moo ke lefata le fetša go tswa ka moo bana ba mmamogolo e be bona ba yang go begela mmane stan le tlo tiba mollo o leng gona gobane taba ya lena ya go lwa ithuši tata a ka se robale mola motlhang mmane a robala o bolokwa le mogalago wa gage mmamogolo a le kae bana ba mmamogolo ba le kae bana ba mmane taba ye e tlo ba tshwenya gobane ba le ba lenku ke bo abuti le bosesi ba bana ba mmane a go kgonagale gore bana ba le ba ka šalaku ene gona ka ge le šetse le tsentšhitše motlhobolo ka mola pele e le ge le tsentšha wa mmane le tshwanetse le tle le opošolle ge nkebe le tsentšhitše motlhobolong mmamogolo a senka ilela mogalabe o be e fetogile le mosadi wa mogolo mara ka lebaka la gore mogalabe ka nako a robala mokgekolo wa gage ba le gona ene kgomo ile ya tswa ya kua pele kgomo ela itlileng e ileng kua pele e šaletse ba kua ba lekolota kgomo a ke le mokgekolo o re ke ya boletša ba ga bo mokgekolo ba re ba itseba ore nna a re sa nyako tseba tše dintšhi re nyaka ba re feela ba reng ba itseba re ilokiša ande ge e le re tlo ba di-10 e tloleleng monna o kgona go nyala le ka kgomo tše 50 ga a rata goba tše 120 ga nyaka so nna le le kwa nna ba mogotlane rekang kgomo le gape le bakgonyana yeko tlogela dilo tše di fetileng ka lebaka la dilo tše di fetileng di tlo re bušetša morago mara kgomolela ke yona e tswaletše bana ba ya re lenyalo la mogalabe la mathomošidi kgomo e tswele ya re lenyalo la mathomošidi ke matata a ileng ga e tla nyala wa re ke nyala mmane ande ka madimabe mmane o ile a ba le bothata ba go baja a re tsene tabeng ya ngwetši ya go baja batho ba bantšhi ba nagana re ge ba nyalwa ba ka se baja go na le monna mong ke ile ka mo thuša ka tšatši la lenyalo la gage ge makoti a swanetše go tswa ka molantlong a tlhakana tlhogo a se maikarabelo a batho ba gabo mosadi gore ba alafe makoti ke maikarabelo a batho ba gabo monna gore ba alafe makoti ya bona lena ba ga mogotlane ke sola gore le ile la tlogela taba ya mokgekolo a ba ya ga gago ge re santse le alafile mokgekolo nke ba ba jutšantša le gona mo pele lena le motlogetša tsamaya a ba robala ba be ba mmoloka mara le lalapa ba se ka re ke la mogotlane ba se ba lebelele fane re e fa ke eng ke lefate ge bakgalabe ba bega motse ba re go thoma le kgomo ka moo ke ga moremi ka lefata le mara ge nna nka tsamaya ka go tenyakela setele kua ke ne ke noši batho ge ba feta ba re ke ga moremi ke re e ke a tephola lapa le go kgoreng mo bana ba ba kgoretše ke mang ngwana o gola ke le rempisi lena ba bagolo ba nna le le kae aowa bana gape dilo banna di ka sebe so ba bagolo ba le gona aowa banna nna ke sola ba mogotlane banna ngwana a ka se tlo kgora stane a re o kgorela tate mogolo a ge ba bagolo ba le gona leraro ya kgonagala banna wa tseba dilo tše dingwe di tshwenya ke gore ge di santše di loke
re no fela re aowa nna ke tšhaba go tsena ba tla re nna ye gwangwang e monagolo mogolo tsena ragadi nna dilo tse ke lefa tsona ngwetsi ga e goroge ka gae ragadi bana ga ba goroge ka gae bana ba boloke kgorong ya geno ragadi ga le ka robala dilo tse le sela di lokiša dilo tse di tlo tshwenya bana re yang dilo tse maleba ragadi tlogelang dilo tse gale tlogelang ditshelo gonne le bana šiba ba tlhokofala šiba mmamogolo o ba dumela ge mme a boa e tla ka mo a ke na bothata sefelo tate morena nnete ba rie dilo ga ba dire dilo gabotse badimo ba re tsebe gabotse ba le bommane ka ba go swara gabotse bona ba ntshwara gabotse a ke dila ba ntshwenye baba yephenkane bona se ke sešupo sa go bontšha lena baswa gore batswadi ba lena ge ba se banyala ba nyadišeng nyadišang batswadi ba lena ge ba paletše ke lenyalo baswa ba nyadiše batswadi ba bona ka lebaka la gore ba sa tlo accounta godimo ga dilo tša go swana le tše gape nto e riaga mmo ke bothata le ka lerempisi leo gorang lerempisi la seeta le tšee bophelo ba motho o reka dieta re wa go apara kgante thatswana seeta e tla e tšee bophelo ba motho ingwe ke mabala ingwe ingwe msila wengwe go mabala wa makatša aye msila wengwe ke mabala ba ingwe nzobawe ke kgopela ba batamele mo ingwe bala ba ingwe baba le jile bo magolo bala ba yamsila wengwe bala ba ingwe baba ibabala ba ingwe baba sila sibabala ba pokwane ke gopola go noiša koše-koše kore ke noiša metsing 5 minutes ya go ne ntongwe magolo ba a re nape re bina gabotse mo re kgopela le no re fa metsi re duleng mola re nweng gannyane ke kgopela ba le ba ga epi ba titukiše ba dule mo ge ke boa mo ke a fetša ke a ruma le rempisi la go bolaya ngwana ke lenyaka mo le lona